Croeso chi yma i'n gwasanaeth Carolau ni o Capel y Ffynnon. Wel, a bod yn onest, yna ni ddim yn darlledu o Capel y Ffynnon yn Aden. Oedden ni wedi gobeithio cael cyfarfod awyr agored i fedru gwahodd pobl yr ardal i ddathlu efo ni. Ond gyda'r newyddion diweddara am Omicron a'r anogaeth i gael Nadolig bach, oedden ni'n meddwl mae doesach fydde cyflwyn y gwasanaeth ar y we, a dyna dyn ni am eich gwahodd chi rwan i ymuno efo ni. Gadewch i ni ddechrau gyda'r anogaeth i'r ffyddloniad fentro unwaith eto i Bethlehem i ddod i addoli. Diolch i gwmni Sain am ganiatâd i ddefnyddio recordiad o'r garol honno. Ronnwn ni ddim beth i'r Nadolig i chi. Mae'n golygu gwahanol bethau i wahanol bobl, mae'n debyg, ond dwi'n siŵr fod y 2 flynedd diwethaf wedi gwneud i ni holi rai cwestiynau. Be'n union ydyn ni'n ei wneud? Y llynedd doedd dim rhyddid i ddathlu gyda ffrindiau mewn partïon ag ati. Dim hyd yn oed gallu dathlu efo llawer o'n teulu. A felly oedd rhaid i ni oedi, a cheisio meddwl. Mae'n siŵr i lawer sut i ddathlu'r wyl oedd ar flaen i meddyliau. Ond mae yna gwestiwn gwell i ni i'w holi. Pam ydyn ni'n dathlu? Nid sut, ond pam ydyn ni'n dathlu? Ac eleni eto wedi'r holl obeithion am ddychwelyd i Nadolig normal, beth bynnag di hwnnw. Da ni'n clywed mae Nadolig bach ydy'r Nadolig diogel. Dyma holi eto. Pam? A ble gwell i ddechrau nag wrth edrych yn ôl i hanes y geni cyntaf. Dyma Ann i ddarllen i ni. Rhag fynegu genedigaeth Iesu. Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Galilea o'r enw Nazareth, at Wirydd oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r Wirydd. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well tydi,
yr un y rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Yma'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisiodd ddirnad pa fath gyfarchiad allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid ag ofni, Mair, oherwydd cefais ffafr gyda Duw, ac wele byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr? Atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac wele y mae Elizabeth dy berthynas hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint. A dyma'r 6 mis i'r hon a elwir yn ddiffrwydd. Oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di, ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Wel, dyna chi rhywbeth mawr ac annisgwyl yn digwydd i Mair yn te. I unrhyw un ohono ni, mi fyddai cael ymweliad gan angel yn dipyn o sioc. Oherwydd nid yr angylion bach tlws welwn ni yn ramau yn plant ydy rhai sy'n ymddangos yn y Beibl. Fel arfer, dychryn ydy'r ymateb i'r rhai sydd yn y Beibl yn de. Ond mi sylweddolodd Mair fod yna rhywbeth mawr yn digwydd. Roedd Duw yn gwneud rhywbeth. Oedd Duw'n symud a gwneud rhywbeth yn ei bywyd hi. A dyna i ddechrau pam fod eisiau ni ddathlu'r wyl. Mewn byd fel yn byd ni, lle da ni mor ymwybodol o anawsterau a phroblemau, mae'n hawdd iawn meddwl fod Duw wedi'n anghofio ni. Ond na, mae Duw wedi camu mewn i wneud rhywbeth. A dyma'r newyddion da o lawenydd mawr. Rwan, da ni'n hoff o feddwl am yr amser yma fel adeg arbennig i'r plant. Un siom eto eleni oedd methu cynnal drama'r Nadolig. Ond llynedd fe ddaru'r plant wneud fideo o hanes y geni, a dyma gan o'r fideo sydd wedi dod yn ffefryn Nadolig yn y plith ni yma. Ymunwch chi mewn i ganu. Amser y Nadolig, pawb yn brysur iawn, siopau gwerthu pethau, sgleinio fel amawn, ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anrheg Nadolig gorau oed. Nadolig llawen i chi gyd, yw neges ni'r byd. Ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anrheg Nadolig gorau oed. Pawb yn mynd i barti, dawnsio hwyl a sbryd, titsel ar y goeden, anrhegion i ni gyd. Ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anrheg Nadolig gorau oed. Nadolig llawen i chi gyd, yw neges ni'r byd. Ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anrheg Nadolig gorau oed. Nadolig llawen i chi gyd, yw neges ni'r byd. Ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anrheg Nadolig gorau oed. Ie, yng nghanol yr holl anrhegion,
Dyma gofio mae'r anrheg Nadolig gorau oll ydy'r baban a anwyd. Os oedd Mair yn llawenhau o glywed y byddai'n cael plentyn, doedd hwn ddim yn newyddion mor hawdd i Joseph ei dderbyn. Mi oedd Mair wedi dyweddio iddo fo, a felly oedd clywed i bod hi yn disgwyl a hynny cyn iddyn nhw briodi. Oedd o'n golygu siom a chywilydd mawr i Joseph. Ond nid plentyn siawns mor baban roedd Mair yn ddisgwyl. Dyma gynllun mawr Duw, a roedd Duw a'i law ar Joseph hefyd, fel roedd yn gwylio dros Mair. Mae'n nerys am ddarllen yr hanes i ni. Mae'r darlleniad o Efengyl Matthew, pennod 1, adnod 18. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddio i Joseph cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd lan. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd, a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth eu pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele, bydd y wyryf yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach a hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Nadolig llawen. Mwyn iddo gredu stori Mair am Gabriel yn dod ati, oedd rhaid i Dduw i berswadio. Oedd rhaid i Dduw siarad efo fo, a fe nas hynny mewn breuddwyd. Breuddwyd gafodd y fath effaith arno, nes i Joseph gymryd Mair yn wraig, a bod yn barod i fabwysiadu'r babi fel i blentyn o ei hunan. Da ni'n byw mewn oes a diwylliant, lle mae pobl yn deud i bod hi'n anodd i gredu'r fath stori. Ond rhowch eich hunain yn lle Joseph. Doedd hi ddim yn hawdd iddo fo gredu chwaith, achos y pryd hynny, doedd babanod ddim just yn ymddangos yn wyrthiol. Efallai mae'r hyn sydd ei angen arno ni ydy i ni roi lle i Dduw siarad a'n calonau ni, oherwydd mae Dyw'n dal i siarad. Nid yn aml mewn breuddwyd neu trwy ddanfon angel, ond mae o'n siarad trwy'r Beibl ac yn anwedig trwy hanes y babi hwn dyfodd i wynebu bywyd. Bywyd ni holl amrywiaeth a marwolaeth drosto ni. Gadewch i ni ganu carol arall. Yeah.
7, genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestu'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cyfrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i'w Jwdea, i dref Dafydd a elwir Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddi, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntafenedig, a rhwymodd o ef mewn dillad bychan, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Diolch i William am adrodd hanes y gen ei hun. Wrth gwrs, yr hyn sy'n cael llawer o sylw yn yr hanes arbennig hwnnw ydy nad oedd lle yn y llety i roi'r baban i orffwys. Caid cyflwyniadau di-ri yn adrodd am geidwad y llety, yn edrych yn drist a dweud, wel, sori, mae'r llety'n llawn ac yn y blaen, ac yn ei harwainwyr stabal. Pa mor gywir di'r darllen hwnnw sy'n fater arall mewn gwirionedd ynde. Ond mae o'n codi'r hen gwestiwn o sut ydyn ni'n ymateb i'r baban hon? Os gynnon ni le iddo fo, yn ein bywyd, yn ein calonau? Neu ydy o'n cael ei wthio i ryw gornel allan o'r ffordd, fel y digwyddodd iddo fo ym Bethlehem? Ie, yn y Garol, da ni'n gweld y gwahanol ymateb yna dydyn ni. Yr addoli ar y naill llaw ac eto, y byd yn plethu coron ddraen i'w roi i frenin nef. Dyma delyth i adrodd hanes rhai o'r rhai mwyaf tlawd a di-sylw yn Jwda, ddaru gael gwahoddiad i ddod i addoli'r baban. Lyc pennod 2, adnodau 8 i 14.
Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg, ac roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddeiar islaw, a bendith Duw ar bobl. Do fe ddoth yr angylion ac addoli uwch bryniau Bethlehem, a'r bugeiliaid wedyn yn dod i ryfeddu at yr hyn roedden nhw wedi weld a'i glywed. Bellach ymlaen, doth y doethion a'r anrhegion rhyd, a bydde hynny'n gwneud stori hyfryd yn bydde. Ond nid dyna'r stori i gyd. Mae yna eraill yma. Mae Herod a Joseph a Mair yn troi'n ffoaduriaid wrth ofalu am y baban bach. Ac ymellach ymlaen, da ni'n clywed am y Phariseaid, y Sadduceaid a'r ysgrifenyddion, yr archoffeiriad a'r Sanhedrin, Peilat a'r groes. Nid pawb oedd am addoli'r baban. A dyma ni dod nôl at y cwestiwn o fynes i ar y dechrau. Nid sut ydyn ni'n dathlu, ond pam ydyn ni'n dathlu? Mae Ioan ar ddechrau Efengil o'n ceisio egluro arddocad y baban hwn. Gwrandewch ar Eirin yn adrodd i eiriau. Yr Efengil yn ôl Ioan. Pennod 1, adnodau 1-14. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Yno ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Roedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Roedd yn y byd a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ac ei derbyniodd rhoi sydd yn twy, yr rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o wyllus cnawd, nac o wyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Ie, yn y dechreuad, cyn bod amser fe drefnwyd y stori hon, ac mi fydd proffwydi'n sôn amdano fo. Y forwyn fydde'n esgor ar fab a'i alw'n Emmanuel. Y bachgen gael ei eni a'i enw'n gynghorwr rhyfeddol, yn dduw cadarn, tad bythol, tywysog tangnefedd. A'r stori hefyd oedd yn dweud y bydde hwn rhyw ddydd yn dod i ddwyn ein doluriau a'n iachau trwy ei gleisiau. Oherwydd, yn y bôn, y doler mwyaf sydd yn ein calonau ni ydy'r hyn sy'n ein gwahanu ni oddi wrth yn crewr. Y gwrthryfel, y bai,
y drygioni y pechod hwnnw sydd y mywyd pob un ohono ni. A fe ddoth Iesu i ddelio hwnnw trwy dalu'r pris ar y groes, trwy wynebu canlyniadau yn drygioni ni I hunan. A chynnig I ni gymod a'n crewr, yn bod ni'n cael dod ato a cael yn mabwysiadu'n blant ganddo fo. A hynny am fod y cyfan o'n drygioni ni wedi olchi ymaith trwy waed yn arglwydd. A dyna'r dewis y ganddo ni. Ydyn ni am addoli fel yr angylion, y bugeiliad, y doethion. Neu ydyn ni am wrthod ac am ddweud y gallwn ni wneud hebddo fo. A mi newn ni ffeindio rheswm arall dros ddathlu'r Nadolig. A'r thys amur oedd anrhegion y doethion, anreg y byd oedd nid coron, ond croes. Be ydyn ni eisiau wneud? Ydyn ni am roi iddo fo goron yn calonau ni? Gadwch I ni weddio. Arglwydd yn Duw, diolch yn fawr I ti. Dy fod ti wedi trefnu ffordd I ni gael dod I dadnabod I ac I brofi dy gariad. A da ni heno yn galw allan o fyd sydd mor anghennus. Mae pobl yn dioddau mewn pob math o wahanol ffyrdd.
a'r byd rywsut ar goll hebddo ti. Helpa ni beth bynnag i ymateb i dy gariad, ac felly i fod yn oleuni fydd yn goleuo pobloedd eraill trwy dy ras a thrwy dy gariad. Amen. Gadwch i ni gloi yn canu un o'r hoff garolau ni. Cyfeithiad o garol Saesneg Charles Wesley. Clywch lu'r neb yn seinio'n un, henffych eni ceidwad dyn. Diolch i chi am ymuno efo ni heno. Gobeithio'r gwasanaeth fod o fendith ac yn llawenydd i chi. Cofiwch mae modd cael gwasanaethau eraill a myfyrdodau. Chwiliwch am Capel y Ffynnon ar y we neu ar YouTube. A cofiwch gysylltu efo ni os ydych chi yn dymuno. Yn y cyfamser, gobeithio cewch chi brofi gras a llawenydd y Nadolig hwn, ac y bydd y Nadolig llawen yn wir. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse'n faban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawngaid ar Galfarian faban bach, yn
signo bron Marian faban bach. Cae bywiol ddŵr Ezekiel ar lun Mair, a gwir Feseia Daniel ar lun Mair. Caed bachgen doedd Eseia, raddewyd roedd I adda, yr alfa a'r omega, ar lun Mair, mewn cor y Methlem Juda, ar lun Mair. Diosgodd Christ ei goron o'i wirfodd, mwyn coroni Seion o'i wirfodd. I blygu bendi halog o dan y goron ddreiniog, I ddioddef dirmillidiog o'i wirfodd, codi pen yr eog o'i wirfodd. Am hyn bechadir brysia fel yr wyt, ymofyn am y noddfa fel yr wyt. I tir agorwyd ffynnon a ilch y glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tir dy brydlo